wetu MC wa ward ya Egoji East Muchoi Domiano Wankwene Martin Makasi MMBOK wa Egoji West no kworoto sekondina kanini baugete gutekinya ndururu banenkerine gavana ya Mirandi ndene ward chao bakiare baugete ngugira bagwitithia na mbere ndene ward chao chumanite na mbecha chao cha miuko nate kuma kire obisi ya mutongeria kinyoriku nonto bora bwekiri kirore ni speaker wa mbunge ya Meru Ayub Bundi sekondina nongerete na kuwa county ya Meru etitite bwega na gavana Kevira atigarura mituo na ibange guchurwa karibari kwa daja thatu mwandiki wetu wa Nteto Mutugi Kare ga 20 Kenya. Bakiadia bamwe ba MCs ba Southi Menti na leo speaker wa mbunge ya Meru Ayub Bundi ni bamenerete Mirandi mwe gwitithwa na mbene ngabana wa Meru Kawira Mwangaza mono murandi jwa kweja na ng'ombe bakiuga ikete kya thurirwe na bota atongeria na MCs wa mwana kariba Meru barenda Mirandi reka guna karibonde na chiari ambwire kairi bugwanda miane uga nguiwe itayo nde uteyente account kirio na nya account ne ndere ari bukona imundu jori otaye kyo kirio na ndire mori to kona antu betwa ng'ombe kaya ne mwe kida antu keni ne ngirijire antu bakaura mpe nyinge muno na ande ng'ombe mwe na kiatho kitu ine akiaja antu kwena arua antu betu imbinene kiatho kitu ine hai tuinakyo bukaretro ng'ombe mwe no kona antu ngirithano bejete gushangiria one cow shetani ajindwe mpaka tuamke mimi nitawaambia ukweli angabora uma wandondora lakini ng'ombe mwe tumbote ya matura jetu my friend kedwa ni ng'ombe ndejire ndanengera muntu umwe irengete andu babonde katwarie ni ukweli batu Egoji turetie ithima nitwenjirwe ithima andu Egoji thaiji as we speak bagira ndawa thakanithi ng'ombe ukiambera natike kweja ng'ombe gukamwa kiambera tije kebe karonga me bandithua me kweja ibandithagua nginya ikarema na nkorie ugeto akameria na arua ugaikia ndiri kigakia mwisho wa mweri ukona mbecha na ng'ombe ria watethie muciari umwenza ko kugura kirato jageke kirimba njetia mwanka jwa ngirijire 23 gwita mwanka jwa ngirijire 24 MCs babaruga bagekiro murandi na kigina gyacho budget yetu wambia kuthithia kuma this month next month tukamekira itemized kedani kiolo yakwa St Joseph Primary School tukauga kiolo yakwa St Joseph na igatomera milioni chiere na negia St Joseph tiga kaloe kenda ajiari ba St Joseph tokeja atwera ajiari ba St Joseph budget ni oe tokobwekera milioni chiere na ande kuma tokwatia ndore MCA kothinga ta milioni chiere yale ko kotinjira ngiga tuteria ndo beto nonto manto mato kuona Meru toliaerua na manto teajare na dakika ya mwisho Meru we are just a laughing stock. Anda kuthithia next budget ya Meru turenda kuandika tukamithithia toothpick tukaandika barabara ya kuma kigarene ara kuna makauronde tukameandika na tukaandika mbecha utembecha tukatika chie floating chero ucha barabara tukaandika mbecha barabara na mbecha barabara chukuru kirasi na mbecha MCs bankuru kibaduga nande batekira kinya mwanka yo Meru yangaratana bategete nangaba na Mwangaza kada kuthikira ruthiomi na kwathika kinya mwanka yo bakareta muswanda jonge jura jokethara jure muswanda jwena jwa kumwinga tobisine nonto itwetorie tukionoria endere utithanie ngoge na antu bara bangi bwathuriwe nabo makosa inajari nondo ti baba sindwe ithetekererie na betango gene inge wale kala ukiuga gako ne baba wotha bukobitina ini na baba bitina bale so ninde nakwera Kawira Mwangaza litango gieku no ane ko litango gieku anto baba ko okwaireria olongo botekinya mwisho oma ne bokinya mwisho Morungu no mwega bati MCS matamato ko bwera ko beto ko mukese neti ya mbere ya maile tweto maita mugwanja totigerie mange matanda mako mwikia toka mwikio nao ezo ate shape up kama hata kama hata taka kufanya kazi na viongozi wengine kama
kuwaletea nyinyi kile anapaswa kuwaletea, tutampeleka huko tena na tutoa tokia gwaibo kato kinaina nonto euni ongo getu aikurita. Unbere ndale activist. So I'll speak like an activist. Kumana going forward, I'll be a critique. Angela ndio opposition yo munene muno thirikari monka mpaka tukanyangara ini unte kwa na kutangocha mochelo ni penyangaria tukanya. Don't want to waste your time. Ibo mpeta kura yo kura menpe inafa pia yeshimiwe. Na tete kirete tukarane tubangira Ameru ngoge tutapambana na gote sore onoke be muchoro na bonu kanda kwirira na ruo ompende kana mbure tutapambana mwanka aki ya ntobeto yoneke na mbeje ikeja kuma national government no tujambererie kuma Juni July mwanka baiji gote mweri mbeje iteja Meru County ngorokia milioni 700 na goteke tukuona ene tokare tokiri kenda botwira ate tugwatanire na ngabana tugwatanire tugite ate kae kura ndomberete na ira ndomberete je kaewa I don't care, lakini lazima tufanyie watu wetu nini kazi. Ni MCs barabakano kete buru bogo teke nangaba na mwangaza banenkera kinyandururu otouranga bana mwangaza tagachuga kana nenkera MCs ba milioni 15 mwaka jojo kene 15 milioni labo ugile ne ngabana ugile ne atunengelete na oni ndi aliaja watu eka ne atunengelete kinyanga hii aturumele aja. Bwana Yesu asifiwe. Wote shilingi tunengeli kinyemwe Nanto betu oni ntomba gota nteturiria murungu maru rogere nogoro nambe toturiria muntu maru. Hiyo nimekataa. Nkurega impewe heshima yakwa nde mtoringeri kura nembewe intobia gweke bia gwitai ugi ote MC onenkeri chiringi no toro MC akairo mbecha account ni nyakira itorera areo au arete ni project so ote MC kinyomo Meru ugairi mbecha milioni 15 ni urongo Muthiene MCM adiuga ukeja kwithiranga bana mwangaza ne Maria Mukembu nkoroki MCs na tongeria bonde ba Meru Engineer beto bageto amba MCA bageto amba nonto mutore moberugo kwake Meru County no mwake ne ngabana no tiaga no Mukembu dire tukwirwa anto beto ne bakuya mbecha cia barabara obisi ya ngabana ena ofisi ya monitoring and evaluation ere korokagia into bionde no mwanke saine ngoge arutwa ne kenderwa ka kwenda gutwira ofisi yau kia ingirwe kenda mbecha ciagwa na ne kero uto kugo bawe rira keja kirone kweja na ng'ombe ketho akeja na ng'ombe ere eje na nkinya mbikieyo no tweno mutheru muno atwera ng'ombe je ndaboretera mamire toramegorete ngiribe bute na maratasi yana jareko tokena ugo unu amoberu nkorokia nto bonde ni migambo ere MCs baba ditendere MC wegojisti mochoidomiano akugunagana barabete de secondary na mathandoko na MC wegoji West Mbioki akibaguna na irato anoba barabara gwete maxi 330 gwita na mbere irato bibita biambi ene initiative ya na chore bawe na wendo bo winge mono kuma miregeni ya igojige shigombunge ka South nke report rande to shawero weekendi rea kwa rieto ni mutuge kare